بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеца араб дарсида байбихьун букӀана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис бицине. Ай, гьеб хӀадис букӀана хӀадисул къудси, нилъеца бицун букӀана гьеб щиб жо кколеб хӀадисул къудси ва щиб жо кколеб жибго хӀадис. Хадубги ТӀадегӀанав Аллагьас нилъеде лагъзадередехун хитӀаб гьабун абулебго: «Я гӀибади, я дир лагъзал, كلكم ضال, нужер кинавниги чи къосилалда вукӀуна, ай къосун вукӀуна, إلا من هديته, дица тӀовитӀарав чини хутӀун. فاستهدوني, нужеца дидаса тӀалаб гьабе битӀараб нухалъ нужго тӀоритӀе, أهدكم, дица нуж тӀоритӀила». ТӀадегӀанав Аллагьас «كلكم ضال» ила абураб жоялъул магӀна буго, кинавниги чи гъафулав вукӀуна шаригӀаталдаса, шаригӀаталъул ахӀкамаздасаги. Гьединго гьесда лъазеги лъаларо, Аллагьас абулебго, кколеб хӀалалда кин дун рехсезе кколев, кин дие гӀибадат гьабизе кколев, дица жинде тавфикъ кьурав чини хутӀун. Хадубги Аллагьас нилъедехун абулебго: «Нужеца дидаса тӀалаб гьабе битӀараб хӀакъаб нухалъ нуж тӀоритӀи». Цинги гьеб хӀакъаб нухалъ нуж тӀоритӀи гьарулеб мехалъги нужер ракӀчӀун букӀа, гьеб кинабниги жо жиндир рахӀму-цӀоб нужее букӀин. Гьеб мехалъ дица нуж тӀоритӀила. Гьанже нилъеца Аллагьасде хӀакъикъияб битӀараб нухалъ ниж тӀоритӀе БетӀергьан Аллагьила гьариялъул хӀикмат буго, нилъеца Аллагьасда цебе нилъерго лагълъи, гӀубудият загьир гьабизе Аллагьасде. Нилъерго Аллагьасде бугеб хӀажалъи, кигӀан нилъ хӀажатал ругел гъовде, нилъерго факъирлъи, загӀиплъи загьир гьабизе. Гьанже суал бакканаха, ТӀадегӀанав Аллагьас хӀакъаб битӀараб нухалъ тӀовитӀун вуго гури дун, дица щай Аллагьасдаса тӀоритӀел гьаризе кколеб? Ай нилъ бусурманавлъун ратиго, нилъ Аллагьас битӀараб хӀакъаб нухалъ тӀоритӀи гурищилан. Щай нилъеца щибаб алхӀамалда жаниб, когда жаниб цӀалулелъулха: «اهدنا الصراط المستقيم», БетӀергьан Аллагь, дуца ниж тӀоритӀе битӀараб хӀакъаб нухалъ. Щибаб нухалъ абула. Цинги, алхӀамдулиллагь, нилъ Аллагьас гьедин тӀоритӀарадасан руго. Гьелъие гӀаламатги буго нилъ чанго нухалъ къода жанир Аллагьасда цере чӀолел рукӀинги бусурманалъун ратиги. Гьанже доб Аллагьасде битӀараб хӀакъаб нухалъ нилъ тӀоритӀела гьариялъул магӀна буго: БетӀергьан Аллагь, дуца ниж гьанже гьеб диналда щула гьаре. Гьагъадинан как балеб мехалъго какилъ хӀузур, нилъеца цӀалулеб жоялъул магӀна хал гьаби. АлхӀам цӀалулеб мехалъ: «اهدنا الصراط المستقيم», БетӀергьан Аллагь, дуца дун хӀакъаб битӀараб нухалъ тӀовитӀе. Гьагъаб цӀалулеб мехалъ, гьеб мехалъги нилъер ракӀалде бачӀина гъоб цӀалулаго пикрабалъе. БетӀергьан Аллагь, гьанже дуца дун щула гьаве гьаб нухалъ, къосине виччаге, БетӀергьан. Гьагъадинан Аллагьасдаса тӀалаб гьабила хӀакъаб битӀараб нухалъ нилъго тӀоритӀи. Хадубги ТӀадегӀанав Аллагьас нилъедехун хитӀаб гьабулебго: «Я гӀибади, я дир лагъзал, كلكم جائع, кинавниги чи нужер вакъун вукӀуна, إلا من أطعمته, дица нигӀмат квен кьурав чини хутӀун». Кинабниги жоялъул кверщел ТӀадегӀанав Аллагьасул кодоб буго. Лагъасухъ ризкъиялъул щибниги жо кодоб букӀунаро. Загьиралда нилъеда бихьулеб гӀадамахъ бугеб бечелъиги, цинги нилъецаго гьабулеб хӀалтӀи-пишаги, гьеб кинабго жо буго загьиралда Аллагьас нилъер сабабада хурхине гьабун. Амма кинабниги ризкъиялъул хазинаби ТӀадегӀанав Аллагьасул кверщаликь букӀуна. Гьагъадинанги абун нилъер ракӀ чӀезеги ккола. Гьединго нилъеда лъазе ккола, ТӀадегӀанав Аллагьас нигӀмат кьола жиндирго рахӀму-цӀобалдалъун, нигӀмат, ризкъи кьечӀогунги тола жиндирго гӀадлу бихьизе гьабун. Амма ТӀадегӀанав Аллагьас кьечӀеб нигӀмат кьезейилаги абун лъугьани, аввалиналги ахириналги киналго данделъаниги щибниги жо чиясда гьабизеги кӀоларо, Аллагь гурхӀун гурого. Хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «فاستطعموني أطعمكم». Нужеца дидаса тӀалаб гьабе нужего нигӀмат кье. Дица нужее гьеб кьезе буго. Аллагьас абулеб буго нилъеде: гьарейила нужеца жинде. Жинца кьезе буго нужее нигӀмат, рикъзи. Нилъее Аллагьас кьураб магӀишатги, Аллагьас нилъее кьураб боцӀи-малги нилъеда кидаго ТӀадегӀанав Аллагьасдасан бихьизе ккола. Лагъасда доб пиша, кинабго гӀамал, рикъзи, доб бахъи, доб гӀемераб боцӀи щвей жиндирго пишаялдасан бихьизе байбихьани, ТӀадегӀанав Аллагьас я дуниялалъул рокъо, я ахираталъул рокъо гьев чиясе гӀакъуба-гӀазаб гьабула. Досда бихьизеги гьабула гьеб дур кверщаликь бугеб жо гуреблъи. Жакъа къоялъ нилъеда бихьулеб гӀадинан, доб Аллагьас рикъзи кьурав чи бетӀер борхун хьвадула, гьаб дица гӀадин бахъейилан абула дос. ЗакагӀат сахӀ кьейилан абуниги абула дос, жинца щай закагӀат сахӀ кьезе кколеб, дица харцӀуни гӀетӀгун бахъараб боцӀи-малалдаса. Гьединанги ан бахъе щивав чиясила. Гьеб жо нилъеда кӀочене бегьуларо, гӀемер вагӀза-насихӀаталдаги бицуна нилъеца кидаго. Аллагьу ТагӀалаясул рахъалъан кӀиябго, бечелъиги мискинлъиги, кӀиябгого хӀалбихьиялъе кьураб. Бечелъи кьун буго Аллагьас, бечелъиялдалъун хӀалбихьи гьабизе, жинца кьураб нигӀматалъе шукру гьабулищ лагъас, гьалдаса закат бахъулищ, гьалдаса садакъа кьолищ, цинги живго гӀадинав диналъул вацал факъирал гьезехун балагьулищ, бербалагьи гьабулищали балагьизе. Мискинав чиясе мискинлъиги кьуна Аллагьу ТагӀалаяс хӀалбихьиялъе. Дица кьураб мискинлъиялда гьев чи разилъулищила балагьизе. Гьев рази вукӀунада, хӀехьолищ гьес, сабру гьабулищила абун. Амма дос сабру гьабичӀунаха, цинги Аллагьу ТагӀалаяс судцин бахъуна досда. Щай доб Аллагьас досие хъвараб хӀукму, долда дов разилъун гуртӀи буго доб. Дов Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, жиндирго бугебщинаб кинабниги боцӀи-мал Аллагьасул нухда аварагасеги кьун, щибниги жо нахъе течӀо. ТӀад ретӀулеб цо халгӀат букӀана Абу Бакар асхӀабас тун, гьебги гьагъаб данде бачине жоги гьечӀогун, чамасдакалъул гӀаркьалабаца гьадинан дандеги бачун букӀана. Жабраил малаик вачӀана аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, гьев Абу Бакар асхӀабасде Бичасул салам бугила, гьесеги абейила, гьев рази вугищила жинца жинде кьураб гьеб хӀалалда, ай мискинлъиялда. Абу Бакар асхӀабас Аллагьасул салам нахъги буссинабун абула, жив рази вукӀинчӀогун вукӀинищила БетӀергьан Аллагьас жинде хъвараб хӀукмуялда. Гьагъадинан гьагъаб жоялъе цинги цӀодорлъи гьабизе ккола. Нилъер Аллагьасде таваккалги букӀине ккола сундулъго. Сабаб буго нилъеца гьабулеб хӀалтӀи. Цо-цо нигӀмат букӀуна, рикъзи букӀуна Аллагьас нилъер ракӀалдаго гьечӀогун жиб бачӀунеб. Аллагьас жинде вокьарав чиясе гьедин кьезеги кьола. Нилъер аяталда бачӀунеб гӀадинан: «ويرزق من تشاء بغير حساب». ТӀадегӀанав Аллагьас рикъзи кьола цо-цо жиндирго рокьарал чагӀазе щибниги хӀисаб-суал гьечӀогун. РакӀалда гьечӀеб бакӀалъа рехун бачӀуна. Цо-цо жо букӀуна, цинги сабабада хурхираб, нилъ хӀалтӀизе рахъин гӀадинаб, хур-хер нилъеца гьаби гӀадинаб. Гьадинаб букӀуна цо-цо. Нилъ хӀалтӀула ругониги, Аллагьас кьураблъун доб хӀалтӀиги бихьизе ккола, цинги Аллагьасе таваккалги букӀине ккола, шукруги гьабизе ккола Аллагьасе. Цинги цо-цо жо букӀуна Аллагьас нилъее хъвараб нигӀмат, рикъзи. Доб гӀемерлъулеб къагӀидаги букӀуна, дагьлъулеб къагӀидаги букӀуна. БетӀергьан Аллагьас нилъее хъвараб рикъзи. Доб цӀикӀкӀиналъеги гӀемерал сабабал руго, эбел-инсул адаб гьаби гӀадал, мунагьал гьарунгутӀи гӀадинаб, гӀагарлъиялда гьоркьоблъи цӀуни, гӀагарлъи тӀалаб гьаби, додаса тӀунгутӀи, гьеле гьеб жалги гӀемерал сабабал рукӀуна рикъзи гӀатӀилъиялъе. Нилъеца камилго как бай, рикъзи гӀатӀилъиялъе бищун кӀудияб сабаб бугила батула тӀахьазда камил гьабун дуца как бай. Камил гьабун щвалде щун. Цинги гьединго рикъзи дур дагьлъиялъеги гьединго рукӀуна, гьелго сипатазул гӀаксиял рукӀуна. Дуца гӀагарлъи тӀузаби букӀа, дуца гьединго Аллагьасе гьабулеб гӀибадат нукъсан гьаби, дуца гьарулел мунагьал. Доз хӀижаб гьабун, доз ккола Аллагьасул доб нигӀмат дуе бачӀинебги тӀаде. Аллагьас доб рикъзи кьолеб букӀиналда щакдаризеги бегьуларо. Кинабго жо Аллагьасул рахъалъан бихьизе ккола. Цо нухалъ Абу Язидул БастӀами вукӀуна цо имамасда хадуб машгидалда жаниб как бала. Дов как бан лъораб мехалъ, дов гӀемер Абу Язид Бастами вукӀанаха гӀарифуназул, Аллагьлъиялде жив вахарав, дуниялги жинца рехун тарав кӀудияв загьид. Дов имамас досде цӀехола как бан лъугӀараб мехалъ нахъги вуссун: «Я Абу Язидила, жинда бихьуларила дур щибниги хӀалтӀи-пишаги. Дуца гьабулеб жоги бихьуларо. Дуца квенгӀаги киса кваналеб, тӀагӀам киса щолеб, ризкъи кисан дуе бачӀунеб?» Абу Язидица абула дов имамасде: «Дуца сабру гьабе, дица цо гьаб как цӀидахъан базегӀан». Ризкъи кьолев Аллагьасда щакдарав чиясда хадуб бараб как рикӀкӀунарила абун. ЦӀидахъан бала дос доб как. Дуда щайила лъалареб ризкъи кьолев ТӀадегӀанав Аллагь вукӀин? Гьединго цо-цо гӀарифуназде, Аллагьлъиялде рахарал чагӀазе цӀехараб мехалъ, мун кисан кваналев, киса дуе ризкъи щолеб абун, дос абула: «Жинде ризкъи щола гьединаб бакӀалъа, ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб хӀутӀ-хъумур, кӀкӀара-тӀутӀ, гьагъалъе кьураб нигӀмат, ризкъи жиндиещила Аллагьас кьечӀун телеб, живищила Аллагьасда кӀочон телев». Гьагъадинаб таваккалалъулги рукӀуна гӀадамал. Гьелцинги гьаб Аллагьасде таваккалги тӀамун, гьеле гьеб мехалъ нилъеца доб сабабада хурхинабизе ккола. Аллагьас нилъее сабаб кьун бугелъул ризкъи тӀалаб гьабизе. Аллагьас нилъее хӀалалаб боцӀи-мал кьеги, хӀарамалдаса рикӀкӀадги гьареги. Аллагьас дуниялалъулги ахираталъулги рокъоб нигӀматлъун кьеги нилъее Аллагьасул рахъалъан бугебщинаб цӀоб. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. ХутӀараб хадуб бицинаха.